عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Де дика хуьлда, дерриге марша догӀийла. Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа лорийла. Тахана Нохчийн Республикан Конституци тӀеэцна 20 шо кхачарна леринчу цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш бу вай парламентан депутаташ, иштта кхиболу хьеший. Вай цхьаьнакхетар дӀадолош, хьешан маршалла а кхочуш хилча, Конституци тӀеэцна йолу цуьнан мехаллех лаьцна дош олуш вай вистхила дош лур ду вай ректор волчу Мутушев Ӏабдурахьим-Хьаже. Бакъдолуш дуьйна, тӀаккха оцу заманчохь хилла езаш йолу оцу хьолашкахь коьрта дуьйна дакъа лаьцна волуш верг Дала декъала волу Ахьмад-Хьаьжа ву. Цо дуьйна хьалхадеттарна езаш йолу и коьртехь волуш верг и Конституци, референдуман хьалха тӀелаьцна, цул хьалха йолу заманчохь хӀун дан деза те, стенна кхача деза те ца хууш хилла долуш долу хьал хало хиллехь, стенга доьлхуш ду, стенга кхочуш ду, стенга гӀерташ ду хууш долу хьоле довлира вай. Шен стенга йоьдун некъ билггал лар ду дӀагойтучу агӀор. Иза чӀогӀа мехала ду иза, ша стенга ду ца хууш дӀавахар дуьйна, иза доьхна ду иза, ша стенга ду хууш дӀагӀертар, и некъ хала балахь, хьо цхьанна тӀекхаьчна зудчун вац-кх. ХӀинца 20 шо даьллачул тӀаьхьа вайна гуш ду-кх вай, вай мискача го вайна дуьйна, вай долу хьал го вайна. И хьал тӀаьхь-тӀаьхьа толлуш дӀагӀуш хилар го вайна, Дала салам Дала тӀаьхьа беркате йолуш хилийта вайна. Ахьмад-Хьаьжа шен бинчу сацам тӀехь твёрдый, уверенный вара, тхуна цунна тӀаьхьахӀиттина болх бан хала дацара. ТӀаккха юха идеологический болх болийра ярташкахь. Шуна хаьа, вай консультативный совет юкъа массо а къаьмнех нах бара, дешна нах, Ӏелам нах, вай учёныш. Берриге а сословие яра, авторитеташ, тайпанаш юкъахь берш. Нахана юкъахь болх болийра, болх бан дуьтуш дацара, «Врачи без границ» бохуш, и шпионаш бара лелаш, тӀаккха ОБСЕ бохуш, и шпионаш бара лелаш. И вот и Россия Ӏедал, шуна ма хаьара, кхоччуш кхолладелла дацара, Советский Союз йохчохь и бандитийн Ӏедал дара, царна практически вайн дӀогара бала а бацара, кӀелхьардовлар гӀуллакх, хьалха дерриш волу Ахьмад-Хьаьжин тешна тийсадала дезаш дара. Дукха къахьийгара бакъдолуш. Цуьнан зама юй, иштта зама яра шуна. Хьалха вала да воцуш, халкъан дола дан да воцуш, хьалха бовлуш бовда а бовду, эскаран хьалха вала командир вадда вара шуна, халкъан хьалха вала ша паччахь ву бохуш верг вадда вара шуна. Иштта дӀахеста дара-кх вайн халкъ. Эццахь шегахь Делах кхерар а, Ӏилма а долуш, шен халкъ безаш волу стаг хьалха велира. Ахьмад-Хьаьжа ву ас вуьйцуш верг, Дала гӀазот къобалдойла. Сийлахь волчу Дала и дӀаяхана йолу хала зама юй, и санна йолу зама кхин ма гойтийла вайна. Беркат Ахьмад-Хьаьжера хьадаьлла ду шуна, цуьнан цӀен тӀера хьаарадаьлла ду шуна. Рамзан-Хьаьжа Дала Ӏалашвойла, шен Делан некъ дӀакхехьуш ву шуна. Конституци мел мехала йолуш, мел деза а дуй, хӀара тахана билгалдоккхуш долу де аьлча, цу заман чохь хан яьккхинчунна, и денош гинчунна хуур ду иза, цхьа а бакъо йоцуш дисина долчу нохчийн къоманна маьрша дахаре, шен бакъонаш йолуш дахар некъаш луш, тӀеэцна документ ду-кх иза. ТӀаккха цу заман чохь общественно-политический, социально-экономический хьал вайн республикехь да доцуш дӀахӀоьттина долчу хьолехь, и дӀанисдан пачхьалкхан урхаллашкахо езара, пачхьалкхан урхаллашкахо нохчийн къоман парламентахо езара, ткъа и болх бан политический партеш хила езаш яра, харжамийн комиссеш хила езаш яра, кӀеззигчу муьрехь бан безаш берг онда болх бара иза, амма бакъ ду, юкъаехкина Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьлла, цунна уллехӀиттина болчу накъосташа оццул жигара болх ца бинехь, таханлера де, таханлера хӀой кхаьчча, селхана вай кхочур доцуш хан яра иза. Дела реза хуьлда массарна, чекхдаьлла хин долуш долу хӀума хан дӀаяхарца, тесна дуьтуш долуш, хууш, хууш волчу мах хадош, гинчо шен гинарг олуш, хезчо шен хезнарг олуш, и хӀума дуьйцуш хилча, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна нийса дерг нийса дуй, лома дерг лома дуй хууш, некъ бан Дин дика хуьлу. ТӀаккха аша дерриге а дона, оцу заман чохь, халкъ заман чохь, цхьа лечкъаш хьина а доцуш дона хаза. ТӀаккха балха доккха дакъа а луш, шайн бӀаьргашна дакъа луш, шайн лергашна хаза а хезаш, иза юкъахь дакъа лаьцна хин долчу наха ду шу, аша аьлла хин долуш дерг мехала ду, аша аьлла хин долуш дерг, тӀаккха хьалаца а, ладогӀа а, дог ловш волу, Дала диканца бекхам бойла шуна, Дала могуш делла, маьрша делла.